Nega Punya Sawaja Kama, the Pine Lagoa City, Apu Gay Yawo, Gay City, Sesufaya, Nawaja Kama, the Bikin Tan Shimira, Yanuwa, a bank for you to cover it. In the Kuha, I see the Duzara in Queen Chavido, Naleta. To the Kawa, I see the Mia Action. The key game needed. Kumshi Eve Linia Tagawa. Yogi Signari Davida Koshu, Yarutan Nandra, the Koshu. Isios are poor without the news in the name of a little Kumshivo. To drink a lawyer without Kumshivo. Near Hon and John and Mesa without Kumshivo, Talawa to sit about. He came and came up the love of the Taya. There are Kunte de Luvido, a team of Kimene. Mimi work with Polo with to time as we Madorari Kilunime, Madore the Gari, Pionime, Madore 6 times you want to see the definition of time as well. And Sheila de Coha, Tamushi de Composera, since I let the Pugu de Kivalina. Here a team of Kemen, a Kunshi Yero. Lima Pira Food for that thing. The pig is Lipid. The pig is Shishin and Nivalusi, who we are 11 Tansia, Sura, Good and Matigaya out, Position Pay out 2 days. No, we are 11 to the Matigaya out 10 days. Saying 6 11 Tansia Ninia. A daily when you're being a level people. Kin don't have easily see the pig in the lot. Chimu will go hard. You think we know about Layla. The main Gosio, lonely Manu. A pig in it, Goshi, the new chain like it. The big key is Libya, like the Shabbat. Eddie and now it's a Kama Ayama. We Janga was Yatara, Magali, Sambia Diaba, Guinea, to show you the woman. Yesterday we were discussing 2 aspects, namely reproachable, blameworthy, despicable behaviors, in Pali we call Savajya Kamma, and the reverse of that is pure, irreproachable, blameless, affable behaviors, in Pali we call Anavajya Kamma. These 2 things should be understood by the world. However, most people go in pursuit of quality or dignity or honor rather than to live a life of blamelessness or impeccable life. They go in pursuit of such qualities or dignities as education, educational qualifications, educational status, status of jobs, good jobs, wealth, status in society, or such status as good oratory, be able to speak in the public and so on. So they go in pursuit of such things, such secular status, rather than living a blameless, impeccable life. If
one is living an uncontrolled life, one's behaviors are not controlled, not properly restrained, then one is bound to commit unwholesome behaviors by body, speech and mind. And such dignity, such status will not be of any value, in fact. What is of value is to live an impeccable, blameless life. So, one should give emphasis on blameless life, blamelessness or impeccable behaviors. If, in order to be blameless, one should control one's physical behavior so that it becomes pure, gentle and affable. One should control verbal behaviors. By controlling verbal behaviors, one will become blameless. By speech, they will become pure, impeccable and gentle. And the mind will be controlled in order to become pure and gentle. And finally, cultivate knowledge in order to know the realities of life. Then, as much as one is blameless, one is bound to be praiseworthy by the society, especially by the virtuous. This praiseworthiness will follow automatically if one is blameless. One does not need to look for praise by the society or by the world in general. Therefore, it is important to give emphasis on blamelessness, anavijja kamma Pali. In this regard, there's a very good story about a person called Magga Lulip, young Magga. This will be discussed today. Machala yuwa mawa tuani bare. Ai yuwa pa ni bila tuha datne deya dana kudili ki bare. Tu banji si tete matongwe ne. Yuwa ga luni ne nyata bila tongsenga dana kudili ki bare. Iro ilari ne sangse ne luchin wo dilari ပြည့်စုံတယ်တဖို့ခုံမိစ္ဆာစာရဟုလင်ညာပြောင်းနဲ့မူရရှိဝတ်တော့ရှုပ်တယ်ဒါလေးလည်းစောင့်သိနေပြီးတော့ရရတာယာရေးကောင်းမှုရေးပါလည်းပဲရှေ့တန်းကပေါ့ဥကြီးပိုင်နေနဲ့စိတ်ဝင်စားတယ်အဲ့ဒီရရမှာမိသားစု30နဲ့3ဦးရှိပါတယ်မကလူနေရဲ့တွင်တင်ဆွဲဆောင်စီယုံခြင်းအရာလက်ညှိခြင်းအရာ 30နဲ့3ဦးသောအမျိုးသားစိတ်ကူကိုမျှပါဒါနသီလကိုရှိကြတယ်ဒါလောက်တည်းမကပါဘူးမကလူတွေနဲ့တွဲပြီးတော့ရရတာယာရေးပုဂ္ဂိုလ်ရှိကြတယ်လမ်းများကိုလည်းပဲမကြီးလို့ရှိရင်ကြီးအောင်ကြောက်တုံးနေပါလိမ့်နဲ့နှိမ့်ပါတယ်အခုကာလရူလာရီတော့မရှိဘူးတော့မရှိဘူးကြောက်တုံးနဲ့နှိမ့်တာနေရထားသွားရပါလည်းပဲ ဝေယမလွတ်တဲ့တစ်ပင်တွေပါလေခုန်လှဲပြီးတော့ရှင်းလင်းတယ်ပြီးတော့ပြင်သွားရလမ်းကိုလည်းပဲမညီညီအောင်ရှိတယ်သွားလာခဲ့တဲ့နေရာမှာလည်းပဲသွားရည်လွယ်ကူအောင်ဆိုပြီးတော့တရားတွေပါလေလက်ဆောက်ကြတယ်အများသုံးချိုးရာအတွက်ရည်ရင်းရည်ကန်တွေလည်းပဲပြုကြတယ်ခရီးသွားတွေလည်းပဲချမ်းသာသာနဲ့တိခုဖို့ရပါလို့ ရက်ဆောက်ခေါ်ရတော့တိခုကျက်တွေလည်းပဲဆောက်ကြတယ်လူတွေဟာစိတ်ကောင်းဖို့စိတ်တွေလည်းကောင်းကြပါလို့အများကောင်းကျိုးပြုဒါလောက်သာပဲစိတ်ဝင်စားတာကိုယူရီဆိုပြီးတော့ရရလည်းပဲခါတဲ့သူတို့ပြုပြင်ထားတော့သာသာရာအမှန်ရှိပြီးတော့ပျော်ရွှင်နေကောင်းတယ်လို့ဒီလိုဆိုရတယ်စားတယ်ဒါရှိခိက
တချို့စိတ်ကောင်းလုံးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမိမိတို့ကိုယ်လည်းပြုပြင်ပြီးတော့မိမိတို့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆွဲဆောင်စည်းရုံးဥဆောင်ပြီးတော့ပေါ့လေဉာဏ်ကောင်းစားရေးအတွက်ဆောင်ရွက်တော့ကျိုးဝတ်ကိုလည်းပြည့်စုံဖို့အပြည့်အနာစာကင်းတဲ့ကိစ္စလုပ်ငန်းတွေပြုလုပ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်အများရဲ့ကျင့်တတ်ဖြစ်ပုံလေးပေါ့လေဒါအပြည့်ပါပဲ This young man called Maga lived in a village called Machala. He was famous in the acts of generosity, that is giving dana, called dana and offering, dana kusala, sharing his properties with others, the rest of the village. And he was also fulfilled with sila, morality, practicing the restraint of physical, verbal behaviors such as abstaining from killing, stealing, sexual misconduct, and so on. Not only that, as a result of his leadership, he was able to work for the welfare of the village in general, so that the village became pleasant. And there were 33 families in that village. And as a result of his leadership, these 33 men, or leader, the heads of families, came to him, and together they performed dana, the acts of generosity, and practiced sila, worked for the welfare of the village, such as clearing the roads. If there are some stones, they would roll them on the sides. Of course, in those days there were no machinery, just like nowadays. And they would cut the trees which are in order to make roads, and level the roads if they are not level. They would build bridges, and also the water tanks in order to store water, and rest houses for the travelers, and so on. All for the welfare of many. With the result that the village was very pleasant, and of course that was a practice done by people like Maga in those days. Due to his leadership, he was able to persuade the rest of the society to work for the welfare of the many. ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတရားတစ်မျိုးကိုပဲသူလက်ကင်ပြုပါတယ်။သူလက်ကင်ပြုတဲ့တရားကတော့အခြားမဟုတ်ပါဘူး။အပ္ပမာဒပါပဲ။အပ္ပမာဒဆိုတာပမာဒရဲ့ဆန့်ကျင်တဲ့တရား။ပမာဒဆိုတာကမကောင်းတဲ့အမှုတွေရှောင်ရှားဖို့မိလျော်ပေါ့ဆပြစ်ပတ်တဲ့သဘောကိုပြောပါတယ်။ကောင်းတဲ့အလုပ်တွေအများအကျိုးရှိတဲ့အလုပ်တွေဆောင်ရွက်ဖို့ရအတွက်မိလျော်ပေါ်စပြစ်ကွက်တဲ့သဘောကိုပြောပါတယ်အပ္ပမာဒကတော့အဲ့ဒီရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကိုအပ္ပမာဒခေါ်ပါတယ်သဘောကတော့တတိနဲ့မကွေမကွာနေခြင်းလို့ဆိုပါတယ်အများဖြင့်လူတွေဟာကြုံရတဲ့အာယုန်တွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့တတိကင်းပြီးတော့နေကြပါတယ်တတိမဲ့ပြီးတော့နေကြပါတယ်တတိမဲ့ပြီးတော့နေတဲ့အတွက်တတိကင်းတဲ့အတွက်ရှောင်ရှားတဲ့စိတ်ကြီးရှောင်ရှားဖို့မိလျော်ပေါ်စားဖြစ်ကြတယ်။ဆောင်ပွားတဲ့အရာတွေဆောင်ပွားဖို့ရာအတွက်မိလျော်ပေါ်စားဖြစ်ကြတယ်။ဒါကြောင့်အများအားဖြင့်သာဝကြကာမအပြစ်နဲ့တကောမကောင်းဘူးမြားလို့ပြည့်ဝေဖြည့်ပြီးတော့ရှင်းရကြတယ်။အပ္ပမဒတရားလက်ကင်ပြုတဲ့အတွက်အပြစ်နဲ့စာရီကျင်းပြီးတော့တန်ရှင်းရင်ကြီးနုညနှစ်သက်ဖွယ်ရာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကောင်းကျိုးတွေရကြတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲဒီလိုဆိုပါပါပဲဒီလိုကလူတွေဟာခုနအပ္ပမဒတရားလက်ကင်ပြုပြီးတော့အများကောင်းစားရေးပေါ့ဒီသူတွေဖြစ်အများမဆင်းရအောင်ပေါ့ဒီစောင့်ကြည့်လုပ်ငန်းပေါ့သူဟာသူနေကြရပေါ့
လေးမြတ်ထားပြီးတော့လှုပ်တဲ့သူ့အပေါ်နေနဲ့လှုပ်တော့ခုနအပ္ပမဒတရားကိုချီးမွမ်းကြတဲ့ချီးမွမ်းစရာကောင်းတဲ့ဒီတရားပဲဆိုတာကိုလေဘုရားကလည်းနားလည်လာတယ်မိလျော့ပောဆလူမှုတရားပြည့်ွက်တဲ့ပမာဒတရားကိုတော့အမြဲတမ်းရှုတ်ချကြတယ်လို့အဲ့ဒီကိစ္စအဲ့ဒီစကားလေးပေါ်လာပါတယ် This young man called Magga has just one wholesome state that he practiced, namely Appamada, which is the reverse of Pamada. Pamada means negligence, failure in doing good things such as the practice of dana, sila and so on, and also for the working for the welfare of many. And Appamada is the reverse of Pamada. That means Appamada means living with mindfulness. Now most people live without mindfulness, are alienated from mindfulness and abstaining from what should be abstained and observing what should be observed. Hence, they practiced what we call Savajja Kamma, or perform blameless, blameworthy and despicable behaviors. They are blameworthy. These behaviors cause suffering in others. As for Appamada, non-negligence, non-failure or diligence leads to gentleness, cultivation of behavior, purity of mind, and becoming affable, which leads to wholesome results. Hence, Magga practices or practiced this one state of one wholesome state, namely Appamada, diligence, working for the welfare of many, so that many people are free from suffering. So the emphasis was placed on this wholesome mental state, namely Appamada, diligence, together by Magga, together with his companions. Now, as for Appamada, it is blameless, impeccable, praiseworthy by the many, and many people understood this wholesome state as being blameless. As for Pamada, people blamed such behaviors because people tend to neglect or fail in doing good things. Taya witana wa phipwasi ho sira ga mimi ma lo at the ayi chin ni wa jit su ta ko pe yi ji ba lo at the ayi chin sira ga do shi ga a phin di lo ko lo sita a pyu mu de ha a pit ma kin bu sai sia phit de ma tan shin de lo di yain sai chan da sit suk ya lo di siraကိုကြံပြီးလာလေကိုရှိဦးဆိုအဲ့ဒါတွေကတော့သဖို့ကိုယ်ကိုဆက်ဆက်ရဖို့ကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာကသုံးမျိုးပေါ့လိန်ဖို့ရန်တိုင်းဖို့ကျန်တန်တန်ရိုင်းပြပြပြောဆိုဆက်ဆံအဓိပ္ပာယ်မရှိအကျိုးမရှိတဲ့စကားတွေပြောဆိုနှုတ်ပိုင်းဆိုင်ရာက၄မျိုးပေါ့သူပိုင်းပစ္စည်းကိုအပိုင်စီးလို့ဟုတ်သူတော်ဘာဖြစ်စည်းလို့ဟုတ်သူတော်ဘာဒုက္ခပေးလို့ဟုတ်ကြံစိုးတွေပေါ့ဒီကျဆိုးရကောင်းတာပြုလဲကောင်းကျိုးမရဆိုးတာပြုလဲဆိုးကျိုးမရတည်ရင်ပြီးတာပဲလို့ဒီလိုပြည့်စဲရဝါဒလက်ကင်ပြုအယူဆလွဲမှာဟုတ်ဒါကတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအခြေခံပုံမျိုးပါပဲအဲ့ဒီ10မျိုးကိုပေါ့ဒီရှိဦးဆိုတာအရင်နားလည်ထားပါရှောင်ရှားတဲ့အချက်ကိုရှောင်ရှားဖို့ရအတွက်နားမလည်လို့ရှိရင်မရှောင်တတ်ဘူး။ဟိုဟာချင်းအစားအစာဟာ
မိမိနဲ့တဲ့မတဲ့ကြိုတင်ပြီးတော့သိမထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်မတည့်တဲ့စာတွေစားပြီးဒုက္ခရောက်တယ်တဲ့တဲ့စာလည်းရွေးပြီးတော့မစားတော့အကျိုးမရှိဘူးပြီးတော့ရှေးဥစွာမတည့်တဲ့စာကိုမတည့်မှန်းသိနားလည်ထားဖို့အရေးကြီးပါတယ်ဒါမှရှောင်တတ်တယ်ဒါမှမတည့်တဲ့စာမစားမိလို့ရပါဘူးမဖို့စားမပြစ်ခွက်တဲ့သဘောကိုရှင်းတယ်သတိထားနိုင်တယ်ပြီးတော့ရှောင်ရှားတဲ့အရာတွေရှောင်ရှားဖို့သိတယ်လို့ဆိုသူရဲ့ဆောက်ပွားတဲ့အရာတွေလည်းပဲဒီနားလည်ရပါတယ်ခုနမတည့်တဲ့စာကိုပြီးဖို့လိုလို့တဲ့တဲ့စာမိမိနဲ့သိမြတ်တဲ့စာလည်းပဲနားလည်ရပါတယ်အဲဒါတွေကတော့ခုနမကောင်းတဲ့အပြည့်နဲ့တကွာဖြစ်တဲ့မကောင်းမှုတွေဆိုင်နေပဲပါပဲသံဃာရှောင်းတာဘုံဘုံရှောင်းတာမိစ္ဆာသရကာမဘုံရှောင်းတာပြောကြရည်ပမာကံပြောတာမိဖြစ်ဆွေပြီးစိတ်ဓာတ်ရေးစကားပြောတာချူတာရင်ကြည့်စွာပြောတာဒိဗ္ဗေရှိတဲ့စကားပြောတာပြီးတော့သူပိုင်ပစ္စည်းအပိုင်ရှိလို့တဲ့သဘောမျိုးပုံပဲကိုကသာပြီးကြရှိပြီးမဲ့ကုကြီးကြရှိကုကြီးမဲ့သူတော်ဘာချမ်းသာစေခြင်းနဲ့မေတ္တာထားတာသူတော်ဘာမဆဲခြင်းနဲ့ကရုဏာထားတာကောင်းတာပြီးရင်ကောင်းကျိုးရတတ်တယ်ဆိုးတာပြီးရင်ဆိုးရတတ်တယ်ဆိုတဲ့အယူဆမှန်ကန်တာပေါ့အဲဒါတွေကတော့မိမိတဏ္ဍာမှာမဖြစ်သေးလို့ရှိရင်ဖြစ်အောင်ဖြစ်လက်စကိုလည်းပဲအကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပေါ့ဖြစ်စီပွားစီတဲ့အကောင်းအောင်ပြုလုပ်ခြင်းတရားတွေပါပဲအဲဒါခွဲခြားပြီးတော့နားလည်လို့ပါ In order to be able to practice this wholesome mental state, apamara, diligence or non-negligence, one needs to possess certain qualities. Now, basically, they are the qualities of physical, verbal, mental behaviors which are free from blame, free from blame by others, which if one practices unwholesome physical, verbal, mental behaviors, they will be blameworthy, they will be impure, violent, gross, and despicable. So one should understand, in order to practice apamara, the 10 unwholesome deeds. They are physically 3 physical behaviors such as killing, stealing, and sexual misconduct. These are the 3 physical immoralities. Then we have 4 verbal immoralities such as lying or false speech, malicious speech, harsh speech, and meaningless talk. These are the 4 verbal behaviors, misbehaviors. Then we have 3 mental misconduct, namely covetousness, wishing to acquire others' properties which are not given to you. Then we have ill will towards others, and wrong view, viewing that good things will not result in good things, good effects. Good acts will not give good results. Bad acts also will not give bad results. And once one dies, when the body breaks up, that's the end of it. This kind of wrong views. So in this way we have 3 mental misbehaviors. So in all, we have 10 misconduct, 10 immoralities. So one has to understand to be able to abstain from this. Then only one can abstain, otherwise one will not be able to abstain. These are abstainable things, abstainable behaviors, like taking food. If you do not know that certain food is unwholesome, you may take it and then you can get into trouble. And if you don't know that certain food is wholesome,
or nutritious, good to you, and if you cannot take it, also you will not get good results. So this is the analogy given. If you take unwholesome food, you should know that this is unwholesome. Then you will be, knowing this, you will be able to abstain from taking unwholesome food. Like manner, apamara is diligence, non-failure, non-negligence. Being mindful, you'll be able to understand, you'll be able to abstain, understanding the nature of the food, whether this is wholesome or unwholesome. Then, observing what should be observed. One should observe what should be observed. Just like knowing the food as wholesome, as much as you know it, you will take it. And as much as you know that it is unwholesome, you will take it. This is how you observe what should be observed. So, in this way, you abstain from these 10 immoralities, namely the three physical misconduct, 4 verbal misconduct, and 3 mental misconduct. And observing what should be observed is the reverse of that. Observing the 3 physical behaviors, observing the 3 physical behaviors means abstaining from killing, stealing, sexual misconduct, observing 4 verbal behaviors, namely abstaining from false speech, malicious talk, meaningless talk, and malicious talk. Abstaining from the 3 mental misconduct, or observing 3 mental behaviors, such as not being covetous. Instead, one should be able to share one's property with others. One should be able to perform acts of generosity by giving some of your property to others, to help others. And instead of having ill will, having loving kindness and compassion, metta and karuna towards others. And instead of holding wrong views, holding right views, such as viewing that good becomes good and bad becomes bad. So in this way, one holds right views. In this way, one observes these 10 wholesome behaviors. If one has not possessed these good behaviors, one should take upon oneself, or one should start practicing these 10 good behaviors. And if one already has these behaviors, one should strengthen them so that they become more and more powerful.
လူကောင်းနေဖြစ်သွားတာလူစိတ်တရားတွေကမကောင်းဘူးဆိုတာကလူစင်တာကိုနှိမ့်ကျစေတတ်တဲ့တရားတွေပဲဆိုတာသူတို့ကသူတို့နားလည်ပြီးတော့အဲ့ဒါတွေရှောင်ရှားပြီးတော့ကောင်းတဲ့အပြုအမူတွေပြုလုပ်တော့ဒီကောင်းတွေဖြစ်သွားတာဒီကောင်းတွေဖြစ်သွားတော့ရရတဲ့ပါမတော်တာတွေမလုပ်တော့ကျော်ကြီးဖြစ်သူကသူတို့ထာကလက်မစားရတော့ဘူးပေါ့လက်မစားတော့တမျိုးပေါ့လေစားဖို့နေမပြေလည်ဖြစ်တော့သူတို့ထာကရနေကြလက်မရတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါလူဆိုတာမျိုးကတော့တမျိုးဖြစ်တာပါပဲတမန်ဒီတော့ဒီလိုကြီးတော့ဒုက္ခပေးမှာပဲဆိုပြီးတော့ဒီကြီးကပြင်းထန်သွားပြီးတော့လူတို့ကြီးဆိုတော့ပေါ့လေသွားပြီးတော့တိုင်တာပါ